Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar cúkuriya gorir. Yar baade asé masalila mozlum Rohingya musolmanor dilor sáñti dua. Ji, añí Mistar Muhammad Sharif, Myanmar Times Newsor hóbor. United Nationor insaniyator modot doiyar, modot goriyar Chief Mistar Mark Lowcock Rohingya koumore Bangladeshottún Borma wafes loi zaibo hoódde híyanor mutalek dase, híyanor official hoódde hondila, honókkan dase Arakan, Rakhine State or modde Rohingya refugee repatriation goribo hoódde híyanor modde honókkan dase, endila progress, zenne ki Rohingya dase Arakanor modde torki gori, cúndor gori soli faribo hoódde, háili faribo, fanna fori faribo hoódde híndila dahá no zar buli hoó UN or official dase aziya Myanmar Times hóboror modde hoiyé. Aró dase héndila UN or, United Nation or insaniyator modot goriya chief e dase sombaror time or modde dase ekkán hotá hoó gil, zenne ki Rohingyalla dase honókkan dase héndila torki dahá no zar. Ziín niki hás gori 7 lakor uore foijjonto Rohingya musolman Bangladeshot aigiyói de, zibá niki uttoror Arakan, Rakhine State ottún August macor 2017 time or modde. Ar itarar mutalek deal goribo hoódde híyanor honókkan dase torki torof dahá nai, yián hoi dase hotágan hoiyé. Mistar Mark Lowcock e dase aró yián hoódde hondila, zenne ki Rohingya refugee Bangladeshot asé, hítarar mutalek dase hás gori Bangladeshot sófor goijjil, Bangladeshot sófor gorir baade tará dase ehón wafes aigiyói. Ar dase héndila Rohingya koumolla Bormar modde dase cúndor torof confidence bála torika loi dase Rohingya koum zenne ki zulum háiya asé ítara aramiyator sáte cúndor gori zai faribo hoódde héndila nakamiyabir torof dahá zar buli hoi Mistar Mark Lowcock e dase UN or chief e dase hotágan pec goijjé. Insaniyator modot goriya Mistar Mark e dase aró yián hoódde hondila, Rohingya refugee r mutalek dase, beggúnor mutalek dase hotá hoó giyé, fi dase yiánore báfi no farer, zenne ki Rohingya musolman cúndor gori aramiyator sáte gori zai faribo hoódde yián, ar Rohingya koume endila in sisinor modde azar sáte sorasora gori faribo hoódde yiánore, ar dase Rohingyar fuainde elóm fori faribo hoódde yiánore, ar Rohingyar fuainde dase ham gori faribo hoódde yiánore, ar Rohingyar zendila basic service ókkol asé, ham horos ókkol asé, endila cántir sáte, aramor sáte gori faribo hoódde yián dase añár nozoror modde dase báfa no aiyér, báfa no zar. Kiyólla Bormar hókumote Rohingyare dase aij foijjonto zulum gorát asé, Rohingyare loi zaibolla honó namo nicán nai. Héndila zagar modde Rohingyare dase torki gori loi zaibo hoódde yián dase mor nozoror modde dahá no zar buli hoi UN or chief e hoiyé. Héndila hás gori beci Bormar maincé yiánore báfer, yiánore hoó, zenne ki uttoror Arakanor Rohingya musolman zenne ki Rakhine State asé, tará dase hoódde iín, iín hoódde bekanuni Bangladeshottú aiccé de, en hoi dase Bormar decótta maincé hoór. Lekin dase hás gori tarár dase family ókkol dase, endila Rohingyar dase, egana guccí faijja decótta addada faddada foijjonto dase Arakanor zobinot tákito, tará dase Bormat tákito. Endila hodún koumore dase Bormar decótta, Bormar beci Borma koume dase, iín dase bekanuni Bangladeshottú goille buli hoi Borma hókumote endila hoódde asé buli hoi UN or chief e dase hotágan pec goijjé. Mistar Mark e dase aró yián hoódde hondila, uggúa dase gura mikká group, mane ki uggúa reporter ore dase, tá yiánore dase buzáiye. Ziín niki endila hás gori hoité saile, ar híba dase beci dase endila extreme rate yiánor beca beci perecani gorer. United Nation dase apel goredde hondila, UK goredde, Rohingya koumolla dase endila US dollar 960 million dase, Rohingya koumolla endila hoité saile keti hoile dase 1.46 trillion. Hás gori Rohingya refugee dase modot goribolla. Ar ziín niki hás gori Bangladeshot asé, ei Rohingya iínolla 2 bosór híbar modde dase cótkora endila de 17% foijjonto dase budget ore zoma faijje. Aró dase bout budget ore laibolla endila dase hoór Rohingya koumolla dase beca beci modot goribolla dase aros goijje. Kiyólla Rohingyar halot hontu thík nai. Dilo bodi Allah betor zane. Humanitarian chief Mistar Mark e dase aró yián pec gorer Myanmar Times hóboror modde. Añí dase yián báfite hondila, duniyat dase hás gori Rohingyar mamelaror diyan dórar modde dase hári giyé fán lager. Hoi dase hotágan hoór. 2 bosór híbar modde dase añára dase endila cótkora dase 70% foijjonto dase faiyí. Zenne ki insaniyator modot. Añárattún dase yián sual gora de hondila, añárattún dase mamela yián sárattún dase hás gori dase duñri za foribo, añçi za foribo buli hoi hotá hoi Rohingya koumolla beca beci dase aró modot goribar baki asé. Aró dase héndila ekkán dase huan de huciyar de hondila, zodi ki añára dase hás gori Rohingya koumolla dase tiañ foicár budget dase gori no faijje de gile, Rohingyar halot dase beca beci nazuk ói zaibogói, Rohingyar halot hóraf ói zaibogói, modot goronot, ar Rohingya koumore hána donot, erame sáte malfottor donot, kiyólla tiañ foicár budget beci laibo. Budget dur hom de gile Rohingya manúic inor halot ebbe direct hóraf ói zaibo de en hoi dase UN or chief e insaniyator modot gori dase hotágan pec goijje. Aró yián hoódde hondila Mistar Mark dase sófor goijjil Bangladeshot, zibá niki United Nation or dase refugee, Chief Minister Filippo Grandi, yar bade asé Antonio Vitorino de asé, zibá niki International Office Immigration, IOM or zimmadar loi de asé, zibá niki joint statement or modde tará de sofor goijjé de accíl. Ar híyanor modde hoódde hondilla Rohingya musolman ókkol de asé beca beci de asé modot gora foribó. Ar tará de asé cúndor gorí de asé ham horos gorí faribólla safetyr sáte aramor sáte gorí nizor Rohingyar maa boinoré hól gorí de tará nizor wotonor modde keéngorí zai faribó, yíanor mutallek de asé añárattún de asé cúndor gorí de asé ham gora foribó hoi de asé Mister Mark Lowcock de asé Myanmar Times hóboror modde pec goijjé de híyano zana giyé. Yar bade de asé aró ekkán de asé hódbondi goijjé, endilla de asé hás goijjé de óile 5 lakor uore foijjonto Rohingyar gura gura fuain ókkol, ziín niki 12 bosór endilla nise, tará de asé hás gorí gura fuain de asé elómot de asé marum ói zargói, elóm de asé hásil gorí no farer. Ar tarár hálot de asé, e fuain de asé zate zate dhoóñr ói zargói, tará de asé hás gorí, tará de asé elómot bótti goráibolla, elóm iskulot bótti goráibolla, elóm foráibolla de asé yó aros goijjé. Mister Mark Lowcock de asé aró yían hoódde hondilla, Rohingyar gura gura fuain ókkol zodi ki elómor de asé hásil gorí no farile, elómor de asé fori no farile de asé tarár hálot hóraf ói zaibói. Tará de asé elómor fori no farile tará honókkan rasta no dekíbo, añdá ói zaibói, zene ki tarár zindigi de asé normal zindigi táki zaibói, zendilla mar ferot óiye, zendilla buddí, zendilla cíkka endilla táki zaibói, elóm fori no farile tará honókkan rasta no dekíbo, opportunity. Toi de asé ar Rohingyar maa boin de asé bála torika loi de asé hól goríbolla, Rohingya refugee ókkole nizor góror modde cúndor gorí zai faribólla hoi de asé Mister Mark Lowcock de asé hotagán hoiyé. Aró de asé endilla aró hoité saile de asé, ehón Rohingyar hálot hoité saile de asé bicí hótara idea ókkol ói zargói. Rohingyar hálot bicí hóraf ói zargói. Tará de asé beca beci de asé nazuk ói zargói, Rohingyar gura gura fuain ókkol uçédde. Tarár hálot endilla maiyafuain, morotfuain, ki beggín tarár hálot gura manúic, gura fuain, endilla manúic ókkol de asé, maiyafuain ókkol de asé, tarár hálot hóraf ói zargói, riksor hálotot fori zargói. Ar Mister Mark Lowcock hoódde hondilla Bangladecor hókumotor de asé hás gorí, eno de asé beca beci perecani gorér, United Nation tinzon official de asé hás gorí Rohingyar koumor hálotor saiti gil de háre Rohingya refugee hálot de asé, kemfor hálot de asé, kessú beca beci endilla de asé lorasora hálotot dahá zar, zene ki criminal activities de asé, endilla refugee kemfor bútore hóraf lorasora gorí diriya, kemfor bútore. Eno de asé beca beci perecani gorí de asé Bangladecor hókumotor hoiyé. Ar kemfor bútore zene ki activist endilla criminal ókkol de asé, active gorí de lorasora gorí tará de asé action loi zaibólla, ar tará de asé rukibólla, ar Rohingyar gura fuain de, Rohingyar muúntu sándo gorí de asé modot goríbolla, ar Rohingya koume de asé Arkanot Bangladecottu Borma zaibo hoilé tará de asé honókkan de asé process dahá no zar, Rohingya koume torki gorí zindigi harai faribó endilla ekkán de asé nozorot nái buli hoi Mister Mark Lowcock de asé hotagán pec. Ekkán de asé hás gorí internationalor hóbor, ziyán niki bicí afsus, ziyán niki Borma loi bazaiya bicí power dec China. Chinar hókumote de asé, Chinar musolmanor de asé beca beci torture ókkol, zulum ókkol gorér. Ar yíanor mutallek de asé Islamic Organization or torfóttu asé ekkán report de asé bair goijjé, ziyán niki Chinar hókumotor torfóttu asé hoiyé de asé. China modde musolmanor de asé sáza der, sáza dibo, zibá niki muúntu aiyé de 2019 Romzanor modde yásoba iftari gorók yátoba ruza dórók, inor de asé hás gorí Chinar hókumote endilla musolmanor de asé sáza de endilla de asé zana zar. Guzori giyé de híbar modde de asé Chinar hókumote de asé endilla Islamor de asé nam ókkol de asé bon goijjé, ziyán niki Muhammod, Abu Bakkar, Umar, Aisha, endilla Chinar musolman zodi ki nam iín raké de gile, Chinar musolman de asé nam iín de asé rakí no faribó hoi de asé, Chinar hókumote de asé nam iín de asé bon goijjé de héndilla yó asé, nam iín de asé ban goijjé. Yar bade de asé héndilla de asé hás gorí Chinar musolmanor mosóit héndilla de asé 5000 or uore foijjonto de asé mosóit ókkol de asé dóngco gorí félaiye, báñgi félaiye Chinar hókumot. Yar bade de asé ehón Chinar hókumote de asé endilla third degree hoilé de asé tin lombor torture, third degree hoilé ibarottún de asé endilla zulum nái, endilla de asé hás gorí Uyghur musolmanor de asé China modde asé endilla third degree ókkol de asé kemfor modde bañdí rakí beca beci de asé zulum ókkol gorér, ziyán niki 1 million or uore foijjonto de asé Chinar musolmanor zulum gorér de endilla de asé Islamic Organization or torfóttu asé hóboror modde hoiyé de híyano zana. Islamic Organization or torfóttu asé aró yían pec gorér de hondilla, ziyán niki China modde ehón musolman asé, Chinar musolman de asé yían saá de hondilla, tará de asé hás gorí de asé muúntu aiyé de Romzan híbar modde tará ruza dóri faribólla, endilla ekkán de asé right sar, mane ekkán de asé hók sar, ziyán niki tará de asé China modde ruza dóri faribólla. Lekin Chinar hókumote hoódde hondilla, China modde ruza dóille de asé tará de asé dheng maribó, tará de asé sáza diya zaibo, en hoór Chinar hókumote. Lekin de asé ibá hondilla kisímor mabala, hondilla kisímor de asé hás gorí de asé, China modde de asé hondilla torika de asé insaniyotor hélafor bará de asé zulum ókkol de asé gorér. Endilla hás gorí United Nation de asé ehón aij foijjonto de asé cúp mari nizam mari asé, honókkan de asé hás gorí de asé beggín de asé UN or diyan der, UN or de asé, lekin saá ki, lekin UN de asé honókkan de asé gorí no farer, UN de asé aij foijjonto de asé cúp mari silent asé, ziyán niki hoité sailé United Nation de asé aij foijjonto de asé hámica cúp mari asé, honókkan de asé bisar gorí no der, ziyán niki Israelor modde yó de asé, endilla Israel de asé Folostinore zulum gorédde, mara dara gorédde, yían honó bisar no gorér, endilla Siriar modde bisar no gorér, endilla Idlib, endilla hás gorí endilla de asé Middle East de asé, endilla ziín niki hás gorí de Asian country modde asé, ziín niki dec ókkol modde asé, héçe de asé zulum gorédde, ín de asé honó aij foijjonto de asé United Nation de asé honókkan de asé bisar no goré, aij foijjonto de asé nizam mari asé buli hoi Islamic Organization report or modde de asé hoiyé de híyano zana giyé. Yar bade de asé ehón de asé, ziyán niki héndilla ziín niki non Muslim ókkol asé, Musolman noó de bedini koum ókkol asé, ítara de duniyar modde ítaralla de honókkan nái, ítaralla honókkan de asé, ki no, torture nái. Lekin de asé hás gorí ó manúic ziín niki ehón de asé, añára ziín niki bái endilla holy city, ziín niki, arekkán de asé hotá hoó giyé, yían de asé mottor hotá de asé hotá hoó no za, ziín niki Islamic State country r modde asé zulum soler de yían eriya. Aró yían hoó de hondilla, UN or uore, United Nation or uore. Ziín niki United Nation de asé cántir torof bisar gorí di fare de duniyar modde asé hoité sailé United Nation. Lekin United Nation de asé hon nizam mari asé, ze honó time or modde asé United Nation ebbe honókkan ebbe dekíle no dekó mangori de asé nizam mari asé. Endilla kissú mamela ókkol hon de asé China r modde de asé Musolmanor uore de asé endilla kissú zulum ókkol gore, muntu aiyé de íbar modde ruza dóri no fari, ruza dórile de asé tarare saza dibo hoór. Endilla third degree de asé tarare de asé torture ókkol, mara dóra ókkol gore China. Toi de asé añárattún de asé hondilla kissú gora foribo. Zodi ki añárar decór modde de asé endilla kissú de asé manúic ókkole zulum gorí de gile, hás gorí de asé honó uggwá de asé Islamic de asé activist de asé no tákibo. Ziín niki China r modde de asé honó Musolman no tákibo. De asé tarare ekká de asé, ítara de asé ekkán gorí de asé maf gorí de, ítara de asé honókkan de asé lelle ekkán do, ítara ekkán de asé akkuára do China r modde. En hoi de asé aros gorér. Toi de asé ehón tará de asé yían fúnibolla sar, ziín niki hoité sailé China r modde de asé endilla kissú de asé manúic ókkol punish gorí de, saza de, mara dóra gorí de, yían de asé beci onniyai ekkán de asé dhoóñr mamela. Yían de asé aijja foijjonto de asé añára fúnot así. Lekin de asé hás gorí Musolman umma ókkolor hoó de hondilla, ó Musolman ókkol tuáñra seton ói zogói, wake up Muslim ummah, it's not only for China. Yían de honó China r modde zulum gorí de no, ude India r modde zulum gorí de no, oinno zaga zaga ókkolor modde de asé Musolmanor zulum gorér. Meherbani gorí de asé onora seton ói zogói en hoi de asé Islamic Bloc Organization or torof de asé hotá gán de asé icára gorí de asé hoiyé de yían ó zana. Yar baade de asé héndilla de asé India r modde de asé ehón India r Musolman ókkol de asé beca beci dor halot ókkol ói de ór. Zodi ki endilla de asé hókumot de asé muntu de asé ekí time ot de asé endilla kissú zulum gorí de gile Musolman ókkol de asé India r modde beca beci de asé zulumor halotot fori zaibo buli hoi de asé endilla Islamic Bloc Organization or torof de asé hotá gán hoiyé. Ar ziín niki China r modde zendilla soler India r modde de asé endilla halot ókkol de asé fori de yían ó beca beci. Ei Romzan mac íbar modde de asé endilla human rights, insaniyotor hókor group, endilla Musolmanor organization tún asé Amerikar de asé mozbut gorí hoó de hondilla, ziín niki China r torof tún asé mal ókkol nela inor de asé boycott goró, China r mal in de asé batil gorí félo. Tolla hoilé de asé endilla bout bosór foijjonto de asé China r modde de asé endilla China r Musolmanor iftari goitto no der, ruza rakito no der, ruza dóitto no der, endilla kissú zulum ókkol gorát aiyér. China ttú ziín niki mal ókkol nela in de asé boycott gorí féla de. Endilla human rights group de asé Islam, Muslim organization tún asé Amerikar hókumotoré aros goijjé. Yar de asé ehón ya 3 bosór ói giyé goi, China r hókumote de asé endilla Uyghur Musolmanor de asé minority r, China r hókumote beca beci de asé zulum ókkol gorér. Tará de asé ehón na ruza dóitto der, na tará dórmo palon goitto der, na tará dórmo maintó der, na de asé honókkan de tará de Islam dórmor modde zendilla Romzan Córif asé, Islamor uggwá din asé, mac asé, íbar de asé honókkan furanti goitto no der. Ar de asé China r hókumote de endilla kissú de asé tará de asé zulum ókkol de asé gorát asé, mara dóra ókkol gorér. Yar de asé ehón de asé hás gorí de asé restaurant ókkol de asé Romzan macor modde de asé bon gorí dibolla de asé aros goijjé. Lekin ehón de asé hás gorí endilla hoité sailé hás gorí endilla ham gorí ókkol, student ókkol, maiyafuain ókkol de asé endilla ruza dóitto no der, de asé tará dua duut goitto no der, tará oinno kissú zulum gorér dile China r modde. Toi official ókkol de asé endilla foóñsar invitation gorér, endilla hána ókkol de asé, mal ókkol de ziín niki hás gorí tará de asé háito no dibolla, goitto no dibolla, Musolmanor de asé duniyar modde de asé zulum háibolla aiccé fani. Ehón beci afsús lager, China r hókumote de asé hás gorí mana gorí de endilla wa, mane ki de asé hás gorí mac íbar modde de asé China r hókumote de asé muntu zoribana maribó hoór, sáza dibo hoór Musolmanor uore, China r Musolmanor uore, India r modde de asé ehón halot, duniya gora de asé Musolmanor de asé beci ottiyasar soler de. Allah de asé añára Musolman beggúnore de asé hefazot rakók. Lekin de asé añára UN hoi mori zargói de, UN de asé aijjó nizam mari asé, UN de asé edún de asé manúic mari félaiyé de, de asé edún de asé manúic kúni goijjé de, UN e honókkan action loi de nái. UN or ham óilde sai tákon, no hoóde fúni ták, sogor hoóde sai ták, galor hoóde cúp mari ták. Duniyar modde hondilla, zaror acá gorír, taror de asé honókkan gorí no farir. Toi de asé aró endilla China r hókumote de asé añára ziín niki Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor de asé endilla nobi ókkol guzori giyé, tarár nam dóri de asé, sahabaye keram ókkol de asé nam ókkol de asé rakito no dibolla de asé China r hókumote mana goijjé. Ya Allah Karim, Allah de asé añára Musolman beggúnore de asé hefazot rakók. Cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullah. Ji, ami Mister Sharif Arkan, Rohingya Muslim.